walking in faith, each step I take, trusting your love, no fear can break. Para mangurutan natin, nagagad pa kayo. You hold my heart, you lead my way. Jesus, my hope, my rock, my stay. Through every valley, through every mile, Magbili lang si Ate Pearlie sa your sinikan ko. mercy carries me Ayan. all the while. So ayan, it's a good day today. Kaya nag-feeding ko with Ate Pearlie. My eyes fixed So up that on there's no one who can question our kindness sa ato ang mga strays. Ay, hala. Duha. Duha sila, te! Ohoy. Duha, of course, ang isa. Hala, te! Duha diri! Ubus na! Ay! Hala, dugangan giti. Ubus na. Ito, ginako na dire kay Dirigo Gatuyok basta daghan ng kaignan. Daganan na lang, te. Para mahurot na te. Biling ko dito sa kuan. Sige. Ah, sa Bayesay? Site. Daghang kay dito ma'am, ambot na lang. Namo kay dito. Ayan na sila. Baby! Alo, hurot. Tunga mo lang ka. Tunga mo dili. Pare mo mag-away. Tay. Blackie! Dili pigas dali. Ayan, doon na sila. Sige, maglayo kami, kay para magkaon. Ayan, busog na kayo. O, Blackie! Padala ko trapo ko ginatrapo ko sa kapal. Ay, gani. Ay, dili siya muduol, te. Mahadlok siguro, te. Asa naman sila? Ay, ala, nagawa sila! Ala, pila na. Dali lang, chief, ha? Kaya gani, pila na sila kabuok, te. How many? Ala, ang iro dito sa sulod? Naa naman. Ay. No, ayan, mga cat babies. Ala, upat sila kabuok. Wow. Wow, enjoy your meal. Ay, maligsan ka, be, maligsan ka. Ay, mag-bless. Mag-bless na siya kay tita, mag-bless siya kay tita. Ayun, ala. Ha? Ah, ginaitsa lang ni mo, te. Ayan. Ha? Mau ba, te? Laka, oy. Kita na kay ko nila dira padulong gawas na sila. Gawas sa sila. Lano, muragit sila makadumdum gid sila, te, no? Nana sila dira gali. Kita nilang bike. Ayan, te.